novena tu ki ase, etu apni khan logote ekbar janai dibole mon ase. Novena is an ancient tradition of devotional praying in Christianity, consisting of private or public prayers repeated for nine successive days in a week. Ami etia apni khan ke koi thaka tu, novena tu ami khan tu 9 days successively ami khan tu prarthana kuri thaka ekta adat ase. Ami khan eneka prarthana kuri thaka time te ami khan tu Ishwar laga morom, nahole Amma Mary laga morom, nahole ami khan kon kon saint logote prarthana kuri ase, tai khan laga morom aru tai khan laga ashish ami khan laga agote, majote ahi thaka karne ami khan tu prarthana kuri thaki. To receive the blessings of Jesus or Mary or the any saints to whom we make this special devotion. We pray this 9 days of novena for the favors, to receive the favor, that particular grace in our life. We pray 9 days of novena to receive a particular grace in our life. Ami khan tu etia Christmas thaka time te 9 days ami khan tu prarthana kuri ase. Etu church te ami khan tu first time novena tu ami khan tu prarthana kuribole kali para ami khan tu shuru kuri kena ase. Etu nimite bishi jon tu apni khan tu najanibo novena tu ki ase, to receive a special favor, special grace. Apni laga ghor te, apni laga family te, apni khan laga life te ki lage, etu Jisu logote mangi thakibo. Pray with faith. 9 days, and the Lord will answer your prayers. Children, youth, and my dear elders, what you need in your life, make special prayers and ask Jesus to bless you during these days of prayer. Today we are on the second day of novena. Today we ask Jesus that we may all be united together, united to Christ, united to our community, and we may live that life of our calling as Christians. We may live it very joyfully, singing praises to God. Now we shall begin our novena. Therefore, may I request everyone to turn to page, the second last page, hymn number 174. Hymn number 174. Ungki khong vin lang ngai zivin. Napau Israel tusei hi ngai pha vin. Juda nangma naso kiten nichoi at ding uhi. Nakhut chun mel mate among uva akai ding uhi. Chule napat chate ho ama masanga lukhu ding nahi ve. Eki logote jama kuri lobi aru Isor laga kotha to huni lobi. Assemble and listen. Sathi khan, aji ami khan to yate eki logote jama kuri kena ase. Ki karne? Isor laga awaz to hunibo nimite. Ama khan majote di thaka to Amma Mary laga example ase. Amma Mary listened to God's word. Mother Mary listened to God's word. Let us also listen to God's word in our life, every day of our life, and may we have a meaningful preparation for the feast of Christmas. And may we all be filled with God's grace in our life. Lord, and my spirit rejoices in God my Savior. For he has looked with favor on the lowliness of his servant. Surely from now on, all generations will call me blessed. For the mighty one has done great things for me, and holy is his name. His mercy is for those who fear him from generation to generation. He has shown strength with his arm. He has scattered the proud in the thoughts of their hearts. He has brought down the powerful from their thrones and lifted up the lowly. He has filled the hungry with good things and sent the rich away empty. He has helped his servant Israel in remembrance of his mercy, according to the promise he made to our ancestors, to Abraham and his descendants forever. God of Jacob, you desire that all might be saved. Lord of nations, show us your glory and give us true faith and love. Lord of ages, you desired to become one like us. Now we shall pause for a moment and ask that special favor, that special grace, what you need from God. Hasten, we beseech you, O Lord, do not delay. Your coming will be a consolation to those who hope in your mercy. Go before us. You are the Lamb without sin, who will open to us the gates of heaven. You are the high priest forever, according to the order of Melchizedek. You who live and reign forever and ever. Amen. The Lord be with you. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. We shall sing the final hymn, then to the last hymn.